Tei singo nirok rega samung tang tongma jora o swbarok phai, tma tma Tipra phai. Motha song phaigwi, oro samung rega tang tongmano ta tang di hi mwthak wng phaigwi. Hwnkhe bono chwng labour rok je rega tangnai rokno chwng borokno hwnwi rok laha ta. Bo si borok kheno omo rega ta tang di, rega mo swbani rokno tang di ho, sok omo tahai khe hwngo. Hwnkhe chwng le tabok borokno kisa phade omo jano hino bisas khaigwi mane poito khaigwi vote rwui borokno ADC o narwk rw laha. Bo si borok chwngno ADC o kisa narwkma bai si rega tangmani, tabok hwnkhe tak jora to Bidhan Sabha to da borok songno IPFT songno hwnkhe borokno tabok khe samung khairok kho bo si ta khaidi phu sokdi phu hwnkhe chwng bono jor laha ta alka samung phunuk rok phaidi. Chwng oro bo tangnai hin hwnmani se borok ta hwnkha, twma samung nangnai, twma samung khainai, oro samung khaiga nangya. Sok omo tahai khe borok kwbangma khaiwi buani rok kisa se hwnphailaio. Rang bo rwya tei ma tangya, janja nogo thanglaidi sokdi hin hwngo. Hwnkhe bukhuk mo bo ponchayat ni bisingo samung rega samung cholaimani. Jambu ponchayat, Singlwng ward. Hwnkhe tabok public rok, je labour rok, je raja no bisas khlaiwi Tipra Motha no vote rokha. Tabok nirok ni bising labour rok twma rok hin kok salai tongkha ba? Chwng ba twma hin sanai ba Tipra Motha no hajagwi vote rwui oro ADC o aswk narwkma bai se omo tahai buino buani tokani swbano ba tanai phu, swbano ba soknai phu, nok khungsa khungsa buthuk buthuk khe kok salaigwi je Mothani hin hinlaigwi leader rok. Omo je kotor kotor hin hwnma hai bo tahai hinwi rok si buani tokani da borok ni hinwi rokno bo yaktwk ta sonai phu soknai phu omo tahai khe si hwngwi sawi tong khe ba chwng ba borok no bahai khe hajagwi tei vote rwma sinai ba kirigwi si ma osong sinai khe. Omo tahai kok dagai pha phunuknai bui kwrwi chwng le kwrwi borok omo je phano samung khairok lang khe hajira ongkhai chanai borok chwng khe hajira ongkhai chawi si rang phai khe si bo bai si chwng hati somoso mai mui pai chalaiwani. Bo si borok le bono si ta tang di, mwthak di, sok di, omo tahai khe chwng khe chwngno borok roi bo cha rw maya, magnang bo roi cha rw maya hwnkhe borok samung phunuk khe se chwng tangwi chawani rang kwrwi, ri kwrwi, bahai khe kwrwi borok rok thangnai, omo tahai kheno chwng khe chwng simi salai ma tongo, omo tahai khe vote rwui ADC rogo rogwi thangma ha hwnkhe borok teibo khom tangnai, borok masa masa no borok bunai ha, toknai ha, nok soklai ta thanai ha, hor ronai ha, borok ta ADC o narwkma bai si borok bwswk bo khom tang tongo. Bidhan Sabha rogo narwkma ha hwnkhe borok belai nosto khainai ha, haini bagwi no kiriwi chwng tei borokno habo hajak rakya khasinai no hajak phano katwi ma thangsinai borokno bo asa maliya vote bo rw rakliya no ma wngsinai. Hwnkhe bukhuk lukurokni thani bole twma kok kwcharani muchung? Lukurokni thani ba twma kwcharwani muchungnai, omo tahai ADC o Tipra Motha hi vote pass khaigwi ADC no kisa narwkma bai si borok aswk thwi hor tungjagwi bwsago kono twi pha phairogwi buino buani tokani rega samung khaima rokno mwthagwi rang ri swba rwnai soknai omo tahai khe mwkhang kwchak kwchak khaigwi je borok brung brung phaigwi si borok dol solaigwi bo hai khe chwng phaijagwi tongo hwnkhe ba tei Tipra Motha songno hajagwi vote rwni muchugo, chini bubagrano hajagwi vote rwni muchuk phano omo tahai boni samung khainai rok le pha seng jephru pha se phunuk tongnai ba ta rwdi hi hwngani muchuka. Je chini bagwi kaha khainai, haya naiya, je mamani je charwnai, je tongmani bono bagnai, bono no hajagwi bono mari phrenai hi sagani muchuka. Hambai.